พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็นโดดเด่นอย่างแตกต่างมั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Hard Tech Power You Up New Suzuki Swift ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยขุมพลังแรง 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่นิสสันนาวารากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศMove ไปกับ Powerful Hybrid จาก Honda แรงทรงพลังประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมใน The City Hatchback EHEVสวัสดีพี่แมนครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับต้อนรับสู่แบงคอกออโต้ซาลอนไลฟ์ภาคกลางวันนะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งครับวันนี้มาเร็วนะฮะพิเศษนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายต้องออกไปทำไลฟ์สดอีกช่วงบ่ายใช่ครับเดี๋ยวจะชวนป๋าไลฟ์สดในรถเพื่อที่เราจะมุ่งหน้าไปโชว์รูมเกตบอลครับเดี๋ยวกำลังเซตระบบแป๊บหนึ่งฮะนะฮะแล้วก็เลยเข้ามาคุยวันนี้วันอังคารที่14กันยายนฮะ2564ครับป๋าฮะแล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายทอดสดอีกเป็นว่าใช่เดี๋ยวเที่ยงครึ่งญี่ปุ่นใช่ไหมใช่ครับนิสสันนะฮะจะมีเปิดตัว GTR ใหม่แต่ใหม่แค่ไหนจะไม่เนอร์เชนอีกหรือยังไงฮะแต่คงยังไม่โมเดลเชนนะคาดว่าคงไม่น่าครับมันต้องมีภาพหลุดนะฮะอันนี้ไม่มีเดี๋ยวเรารอสัญญาณไปด้วยแล้วก็เล่าข่าวไปด้วยนะครับงั้นขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนะครับใครเข้ามาดูนะครับเราไลฟ์2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับก็ทักทายเข้ามาครับตอนนี้คนแรกก็น้องนะฮะชวะนะครับรายงานตัวครับเมื่อวานคุยน้ำมันเครื่องสนุกนะครับรอบหน้าขอเป็นโชคก็เมื่อเช้าได้ประชุมกันแล้วครับก็กำลังจะหาคนนะครับพี่ๆที่สามารถมาเล่าเรื่องโชคได้แต่อาทิตย์ที่แล้วพี่ต้นได้เล่าเรื่องของโชคอัพเท่าที่คุยตอนนี้ละเอียดที่สุดแล้วนะลองดูอีกรอบนึงนะครับและถ้าเกิดสมมติอยากถามอะไรอ่ะลองถามมาแล้วเราจะหาไปเหมือนที่น้องซิน่าแมนบอกว่านี่ไงพี่ต้นตอบได้หมดแล้วแต่ถ้าเอาคนทำโชคนะครับอย่างป๋าโตแห่งโชคพอยต์นะครับมาคุยก็ดีนะครับหรือเอาพี่เบนซ์ก็ได้นะครับคราวนี้ก็อยากจะถามอะไรเขาล่ะเราเอาคนทำมาจะคุยอะไรยังไงนะครับนี่นะฮะน้องปัญญวัฒน์สวัสดีนะครับน้องธนพลสวัสดีครับน้องมิกนะฮะสวัสดีครับรายงานตัวน้องนิชกิจนะครับต้องน้องแล้วนะเรียกลุงแล้วนี่นะฮะนี่ฮะน้องกิติพัฒน์ครับสวัสดีครับนะฮะไมเนอร์เชนเฟซไหน YouTube ชัดเจนนี่ดูเฟซบุ๊กแทนนะครับแล้วก็สลับไปดู Facebook บ้างก็ได้นะหรือว่าจะได้บูทยอดนะหน้ามาแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนที่เวดูเมื่อเช้ามันเปิดตัวที่ญี่ปุ่นคือบ่าย2:30ถ้าเทียบนับถอยหลังอาจจะได้เวลาแล้วเหมือนกันเราจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะบอกว่ามาแล้วนะแล้วเราก็มีของ Corolla Cross GR Sport ที่ไต้หวันออกมาแล้วเหมือนกันนะครับไต้หวันก็ออกมานะครับเป็น Toyota Cross Corolla Cross GR Sport นะครับไปดูครับความแตกต่างของไต้หวันกับญี่ปุ่นเป็นยังไงนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องราวงั้นขออนุญาตไปภาพข่าวเลยไหมพี่แมนเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยล่าสุดครับทาง Get War ปล่อยภาพหนึ่งออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับดูภาพนี่ให้ทายว่าเป็นตูดของรถอะไร นี่ตูดรุ่นไหน Futures ready Aura is coming พบกันเร็วๆนี้นี่คือตูดของรถรุ่นอะไรฮะ Aura รุ่นอะไรนี่เมื่อคืนปล่อยมานะครับก็เลยนำภาพมาให้ดูเลยนะฮะเราก็เตรียมตัวครับถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าเร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเราไปเจอกับทางไม่รู้ผู้บริหารจะอยู่ไหมนะครับของ Get War ก็เดี๋ยวคงได้พูดคุยคงได้ถามถึงนะครับแล้วก็นี่ฮะเราก็มีภาพให้ดูอยู่เสร็จแล้วไปเนื้อข่าวเลยนะพี่เผื่อไม่ก็เฉลยก็จะกู๊ดแคทนั่นแหละนะฮะนี่ไงไม่ต้องทายแล้วครับกู๊ดแคทนี่มาแล้วนี่เพราะสังเกตที่ไอตัวไฟท้ายเส้นไฟท้ายนะฮะมันจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วน้องนะมาบอกจะให้ผมดูหรือจะเรียนฮะเอาทั้งสองอย่างได้ไหม นี่เป็กบอกว่ากู๊ดแคทนะฮะถูกต้องภูมิบอกว่าอยากทราบว่า New Ranger โฉมใหม่จะมี World Premiere เดือนไหนโอ้โห World Premiere เลยเหรอยังไม่รู้เลยนะครับก็น่าปีหน้านี่ Good Cat มาแน่น้องมายวัฒน์บอกแท็กแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูนะครับโอเคครับงั้นขออนุญาตไปข่าวแรกเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทาง Get War ก็ส่งข่าวอัปเดตมาให้เรื่องของ Unveiled H6 Hybrid คันนี้นะครับตอนนี้ครับพี่แมนขึ้นแท่นยอดขายอันดับ1รถยนต์ Compact SUV ประจำเดือนสิงหาไปแล้วนะครับคือขายไปได้กว่า408คันครับตอนนี้ก็ถือว่ายอดจำหน่ายแล้วก็ความที่น่าสนใจในบ้านเราตอนนี้ก็ให้เห็นหนาตาขึ้นนะใช่ครับใช่ครับนะฮะยิ่งตอนคืนนี่โอ้สวยเลยไฟท้ายเป็นเส้นเลยสวยกว่าตอนกลางวันเนี่ยครับพี่สวยกว่าตอนกลางวันสร้างยอดขายขึ้นมาในเดือนสิงหานะครับเป็นถึง 27.5% นะครับเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมที่ขายได้320คันนะครับส่งผลให้เดือนสิงหาเนี่ยตอนนี้ Get War เนี่ยสามารถครองส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 34.3% นะครับในยอดรวมของรถยนต์ Compact SUV นะฮะจำนวนทั้งสิ้น 1,190 คันนะฮะก็เขาขายไปได้ตั้ง400เขามาถูกเวลาเหมือนนะพูดถึงครับมาถูกจังหวะเหมือนกันก็ตอนนี้นะฮะส่งมอบให้กับคนไทยแล้วนะฮะไป728คันในระยะเวลา2เดือนซึ่งถ้าทำตัวเลขแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดือนละ400-500เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะปีนี้ขายน่าจะได้ยอดประมาณสัก 2-3,000 คันมีเห็นนะฮะอันนี้นะครับไปต่อครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวของทาง Get War เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็ตอนนี้นะครับพี่แมนใน Unveiled H6 เนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษนะครับผ่อนนาน84เดือนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 13,004 บาทต่อเดือนนะครับรับจองแล้วก็สิทธิ์เนี้ยนะครับถึงแค่30กันยานี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับก็จะได้รีบไปจับจองนะฮะยังได้สิทธิ์ผ่อนนานถึง84เดือนอยู่นะครับถือว่าน่าสนใจนะฮะหรือใครอยากทดลองขับก็เข้าไปแอปพลิเคชันแล้วก็ให้เขามาส่งมาลองให้ถึงหน้าบ้านเลยนะโอเคครับน้องปัญญวัฒน์บอกทีวีซีของ Cross มาแล้วพี่ฮะมาแบบหมดเลยนี่30 วิ50 วิเดี๋ยวเราดึงภาพทีวีซีมาฮะยอดขายอันดับ1เป็น CRV ป่ะครับยอดขายอันดับ1เป็น CRV ไหมไม่แน่ใจครับไม่ทันได้ดูข่าวนะเพราะว่าไม่ได้บอกเป็นรุ่นบอกเป็นค่ายนะฮะยังไม่ได้ไปเอาข้อมูลมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามพี่ต้นดีกว่าเดี๋ยวบอกพี่ต้นยอดขาย Civic เล่าไปยังครับ
เดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้วมันได้ไปตั้งกี่คันน่ะขายไปได้เยอะเหมือนกันน่ะแววๆอ่ะ3,000ป่ะนะครับรู้สึกจะจำไม่ได้แล้วมียอดขายอ่านไปแล้วล่ะพูดไปแล้วพูดไปแล้วเรื่องตัวเลขนะครับประจำเดือนที่ผ่านมาฮะเดี๋ยวเช็คให้นะฮะ15 วิโฆษณา15 วิเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงนะฮะเนี่ยยอดขายไปตั้ง 3,500 คันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดจริงๆครับเช็คแล้วโอเคฮะแล้วไงหมดยังเก็ตบอลหมดยังเก็ตบอลหมดแล้วพี่หมดแล้วไปต่อนะฮะไปที่ BYD บ้างครับ แต่ BYD ต่างประเทศนะฮะเป็นบริษัทรถยนต์จากประเทศจีนนะฮะซึ่งพี่เต้ยเพิ่งรีวิวตัวอะไรนะตัวรถเป็น MPV ใช่ไหมครับก็ไปดูที่ช่องพี่เต้ยได้นะครับบนตัวไลฟ์ไทยแลนด์นะครับแต่เนี่ยเป็นรถที่จะออกมาในอนาคตฮะ BYD นะครับก็เป็นรถที่ไซส์ประมาณน่าจะTesla Model S มั้งก็คือเป็นรถเก๋งครับที่แบบดีไซน์ให้แบบเรียกว่า aerodynamic เต็มที่เลยนะฮะซึ่งจะมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเรียกว่าน้อยมากๆนะฮะประมาณ 0.21 เลยก็เรียกว่าลื่นลมมากๆนะครับครับแล้วก็จะเป็นรถซีดานไฟฟ้าขนาดกลางประสิทธิภาพสูงฮะแล้วก็ตามสมัยนิยมแหละนะฮะแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะฮะระดับเรียกว่าอัจฉริยะเลยแหละนะฮะแล้วก็จะมีแบตเตอรี่ซึ่ง BYD เนี่ยเขาก็จะทำแบตเตอรี่ของเขาเองหมายถึงว่าเป็นการดีไซน์แบตเตอรี่ที่เป็นแผ่นเป็นเหมือนแผ่นที่มีขนาดเล็กบางนะฮะแล้วมีความปลอดภัยเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมีระบบส่งกำลังไฟฟ้าแบบ8ใน1นะเขาว่าอย่างนั้นนะเป็นเครื่องแรกของโลกด้วยนะครับแล้วก็จะมีแพลตฟอร์มที่มีให้ range การเดินทางเนี่ยต่อการชาร์จไฟ1ครั้งเนี่ยถึง 1,000 กิโลเลยนะครับที่เขาตั้งเป้าไว้นะฮะแล้วก็จะมีความสามารถในการชาร์จ800 โวลต์นะครับที่เร็วเป็นพิเศษนะฮะซึ่งจะให้ระยะทาง150 กิโลเนี่ยเพียง5 นาทีนะฮะชาร์จเร็วเนี่ยตืดนะฮะ800 โวลต์เนี่ยชาร์จเพียง5 นาทีก็ได้เรนจ์เพิ่มขึ้นมา150 กิโลเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นรถแบบขับเคลื่อน4 ล้อก็มอเตอร์หน้าหลังเลยตาเร่งก็0 ถึง 100นี่ภายใน 2.9 วินาทีนะก็ระดับซุปเปอร์คาร์นะเป็นมาตรฐานของรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้บอกว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะของจีนนี่เขาเร็วมากนะฮะซึ่งบริษัท BYD เนี่ยแน่นอนเป็นบริษัทระดับโลกไปแล้วเพราะว่ามีหุ้นนะครับของเรียกว่าบุคคลสำคัญระดับโลกก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเป็นเรียกว่ามหาเศรษฐีหุ้นนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยมาลงทุนครับมาซื้อหุ้นใน BYD นี้ด้วยนะฮะซึ่งก็มั่นใจเลยนะฮะว่าบริษัทนี้อะไรไม่ธรรมดานะฮะคือเขามองเห็นไงคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาจะซื้อหุ้นแบบมั่นคงเขาซื้อหุ้นระยะยาวเขาไม่ได้ซื้อหุ้นแบบช็อตเทอมนะฮะก็คาดว่าไปไกลแน่นอนBYD นะครับประมาณนี้นะครับจาก BYD รุ่นก็คือ Ocean X Concept นะครับ
ให้ดูรูปอีกที Ocean X Concept นะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้หน้าตานะครับก็ล้ำยุคไปต่อครับครับผมก็กลับมาอีกหนึ่งเรื่องครับมาอัปเดตหน่อยไม่ได้พูดคุยกับเรื่องของ Volvo มากเลยในบ้านเรานะครับแต่พอดีเห็นมีโปรโมชั่นโปรหนึ่งครับพี่แมนน่าสนใจก็เลยเอามาบอกเล่ากันนะครับสำหรับ Volvo XC90 ครับพี่แมนพอดีไปเห็นนะฮะเข้าไปใน Facebook ของเขานะฮะและเจอครับโปรโมชั่นตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะครับเขามีส่วนลดถึง 450,000 บาทเลยนะพี่แมนคือตอนนี้ราคาเจ้า XC90 เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ 4.59 ล้านบาทใช่ไหมฮะตอนนี้ครับเขาลดเหลืออยู่แค่ 4.140 ล้านนะครับใครที่สนใจนะครับเจ้า XC90 Recharge นะฮะ Plug-in Hybrid เนี่ยรุ่นแบบ Inscription เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลองไปดูครับไปติดต่อดูนะฮะแล้วก็ลองไปทดลองขับที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึง30กันยานะครับและเห็นบอกว่ามีคาร์แพ็กเกจอีกนะครับพี่แมนที่จะมีส่วนลดให้ไปอีกนะฮะคือถ้าเป็นแบบ XC90 เนี่ยนะครับยังได้ส่วนลด Volvo Care Package รวมสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าถึง 680,000 บาทนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็น R Design Inscription นะครับก็ลองแบบไปดูที่โชว์รูมใกล้บ้านนะฮะก็เลยเอารูปรถมาให้ดูโอ้มีเก้าอี้อย่างนี้ด้วยเหรอกินเนี่ยก็ต้องบอกพี่แมนมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราทั้งคู่ยังไม่เคยได้ลองขับใช่ไหมป๋ายังไม่เคยขับ XC90 เลยนะรุ่นแบบใหญ่สุดเขาพี่เอกก็ไม่เคยฮะอันนี้ก็เลยว่าแต่ว่าเห็นราคาครับตอนนี้ใน Facebook ของทาง Volvo เนี่ยออกมาแล้วน่าสนใจมากๆตอนนี้ทางอะไรนะนิสสันเจแปนนี่เด้งมาแล้วไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวรอสัญญาณตัดเข้ามานะครับตอนนี้เป็นช่วงนับถอยหลังอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยตัดสัญญาณเข้ามาขอผ่านไปดูอีกหนึ่งอันครับพี่แมนอีกหนึ่งโปรโมชั่นครับขอพูดถึงของค่าย Isuzu กันบ้างนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้คุยกับเขานานเลยนะฮะก็เลยขออนุญาตมาคุยถึงหน่อยเพราะว่าพอดีก็แอบเห็นอีกครับเขาให้นะฮะ All New Mu X ครับพี่แมนตอนนี้เนี่ยให้ส่วนลดพิเศษกับลูกค้ามูลค่า 10,000 บาทนะฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ D-Max ขอนี่ครับ Mu X ครับเริ่มต้นนี่ฮะคือแข่งกันหน้าดูเลยนะครับในไซส์ PPV ตอนนี้นะครับโดยนะฮะข้อแรกนะเป็นข้อไปเลยนะเริ่มต้นผ่อนเนี่ย 11,600 บาทต่อเดือนนะครับโดยคำนวณจากรุ่น 1.9 นะครับคือดาวเนี่ยดาว 25% ผ่อน 84 เดือนดอกเบี้ย 2.45 นะครับก็เนี่ยจะเท่ากับว่าผ่อนเดือนละ 11,000 นะฮะ600 บาทอันนี้คือน่าสนใจแล้วก็พิเศษเนี่ยพร้อมราคาพิเศษช่วงแนะนำฮะเริ่มต้นเพียง 1.109 ล้านบาทนะฮะก็คือตัว 1.9 นี่แหละก็จะได้ลด PPV ราคา 1,100,000 อ่ะพี่แมนก็โอนะใช้ได้นะครับราคานี้นะครับแต่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่ว่าเรื่องออปชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้นมาเดี๋ยวคุยกันดีกว่านะครับแล้วก็ยังมีส่วนลดพิเศษอีก 10,000 นะฮะสำหรับท่านเจ้าของรถ Pick Up Isuzu และรถอเนกประสงค์ Isuzu ทุกรุ่นนะฮะก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามีนะเป็นเจ้าของ Isuzu อยู่แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็แน่นอนฮะขยายความคุ้มครองรับประกันเป็น7 ปีหรือ 160,000 กิโลแล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดมาถึงก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มมากน่าสนใจครับและยังมีอีกอันครับเผื่อใครไม่สนใจ PPV ก็จะเป็นเรื่องราวของ Isuzu D-Max Highlander 2 ประตูโปรแรงจองเลยนะฮะนี่ครับขับฟรี90 วันเริ่มต้นผ่อนเพียงนะฮะ 6,724 บาทนะฮะนี่แล้วก็สำหรับเดือน6724เนี่ยสำหรับเดือน1ถึงเดือน12นะฮะ1ปีแรกและหลังจากนั้นครับผ่อนที่ 7,524 บาทต่อเดือนนะฮะเป็นการคำนวณจากรุ่น Highlander นะครับ2 ประตูเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดานะฮะสีธรรมดาด้วยนะแล้วก็กรณีดาว 25% ผ่อน96 เดือนดอกเบี้ย 4.15 นะครับอันนี้คือพอเราผ่อนนานไง
ดาวน้อยนะครับดอกเบี้ยมันจะสูงนะครับก็เหมือนที่พี่ต้นเคยแนะนำนะฮะว่าเขาก็บวกลบคูณหารไปแล้วล่ะเรียบร้อยนะฮะแต่เราได้ส่วนลดที่น่าสนใจนะฮะเงื่อนไขนี้เผื่อใครที่อยากผ่อนนานๆนะฮะลองไปดูนะครับเจ้าตัว D-Max Highlander 2 ประตูฮะก็เป็นยกสูงขับ2นะนี่มีสายฮอตไลน์ครับ02-118-0777ครับก็เป็นอัปเดตจาก Isuzu นะครับใครสนใจก็ไปซื้อหากันได้ไปดูเลยใช่ราคาน่าสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้รถรุ่นแบบเนี้ยเพราะว่าวันนี้ที่เดี๋ยวจะต้องไปกับพี่แมนเนาะนั่งไปด้วยกันก็จะเป็นตัวนาวาร่านะฮะ King Cab ก็2 ประตูแบบเนี้ยเปิดคล้ายๆกับแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นยกสูงเหมือน Isuzu Highlander ไม่ Caliber ใช่ครับ Caliber ใช่ครับ Caliber V ฮะนะฮะเกียร์ออโต้7 สปีดเดี๋ยววันนี้จะขับให้ป๋านั่งอีก1 วันนะครับไปต่อครับป๋าไปต่อต่างประเทศฮะจากการเปิดตัว Lamborghini นะครับรุ่นพิเศษเนี่ยรุ่นแบบแพงนะมาเมืองไทยก็300 ล้านนะครับก็คือรุ่น Lamborghini Countach เพิ่งเปิดตัวไปนะซึ่งก็นำเอาเรียกว่าคอนเซปต์นะฮะอินสปิเรชันจากรุ่นเดิมมา Lamborghini Countach ในยุค70-80เนี่ยครับมาทำใหม่นะครับเป็นรุ่นพิเศษนั่นคือCountach LPI 800-4นะอันนี้คือรุ่นใหม่นะที่เพิ่งออกแต่มันแพงเหลือเกินพี่มันโอ้โหมัน2 ล้านกว่าเหรียญ2 ล้านกว่ายูโรแล้วโอ้โหแล้วมันผลิตแค่112 คันครับแล้วหมดแล้วนะก็เปิดตัวมาก็ถูกจองหมดแล้วล่ะทำให้เฮ้ยรถเก่าหมายถึงว่าคุณทัชดั้งเดิมเฮ้ยราคามันอยู่ในตลาดเนี่ยมันก็จะประมาณเท่าไหร่ไม่ถึง2 ล้านประมาณล้านหนึ่งตีซะล้านหนึ่งล้านเหรียญนะฮะเฮ้ยยังพอซื้อได้คนก็เริ่มหาไงใช่ไหมเรามีรูปไหมขึ้นเดี๋ยวมันมีปัญหาอะไร GTR มาแล้วเอาข่าวนี้ให้จบก่อนก็ได้นะมาอย่าง GTR เดี๋ยวครับกำลังพูดอยู่ฮะกำลังพูดอยู่เดี๋ยวมาดูข่าวนี้ให้จบก็ได้ฮะเพราะนั้นตอนนี้คนก็เริ่มหาไงเฮ้ยมีคุณทัชเก่าไหมครับนะซึ่งก็มีคันเนี่ยที่น่าจะเป็นคุณทัชเก่าที่ถูกที่สุดคาดว่านะเพราะมันเป็นเนี่ยซากที่เห็นเนี่ยนะแต่มันไม่ได้ชนนะมันก็แค่ตอนนั้นอู่เนี่ยเขาก็จะรีสตอร์ใช่ไหมก็ต้องถอดชิ้นส่วนทั้งหมดเลยลอกสีทั้งหมดเนี่ยเป็นชิ้นนะแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีอู่เจ๊งอู่เจ๊งก็เลยค้างไว้อย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เขาก็เลยมาขายนะซึ่งก็ขายตามนี้เลยขายตามสภาพเนี้ยมันจะไหวไหมเนี่ยนะโอ้โหเนี่ยโอ้โหไม่คือต้องเข้าใจนะว่าสมัยก่อนเนี่ยการผลิตรถเนี่ยคือมันใช้มือทำเนี่ยแล้วมันก็ใช้แบบไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนี่อันนี้คือ Lamborghini นะในยุค70-80เนี่ยมันก็เอามาต่อกันเนี่ยดูทรงดิใช่ไหมเหมือนเอามือทำไอ้พวกไอ้ตะแกรงอะไรมันก็เอาออกเอาอะไรเงี้ยใช้เหล็กออกก็จะดูอย่างเงี้ยข้างในก็ดูไม่ได้นะใน Lamborghini รุ่นเก่าๆนะเพราะมันใช้มือทำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้มีความละเอียดปานนีตอะไรมากมายหรอกนะมันก็ใช้อะไรอันนู้นมาบ้างอันนี้มาบ้างก็แล้วแต่นะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นการรีสตอร์เนี่ยโอ้โห
ก็ จากสภาพแล้วเนี่ยคาดว่าจะหนักอาการหนักนะฮะเนี่ยโอ้โหคือมันสภาพนี่ก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินเยอะ จะหาอะไหล่ได้ไหมอ่ะซึ่งคันนี้ก็เป็นคุณทัช LP 500S นะครับแต่ก็รู้จักกันก็ในชื่อ 5,000S นะเนี่ยนี่รุ่นนี้ก็ปี1982นะครับแล้วก็เรียกว่าทางนี้เขาบอกว่าโอ้โหต้องรีสตอร์กันครั้งใหญ่อ่ะหนักอ่ะนะแล้วก็เนี่ยคือเอาเข้าอู่ตอนปี2008แล้วก็อู่ก็เจ๊งก็เลยค้างเติ่งไว้นะครับก็เนี่ยเลยต้องมาขายตอนนี้ราคาขายนะอยู่ที่180,000 ปอนด์หน่วย10 100 พันหมื่นแสน180,000 ปอนด์นะครับก็ประมาณ250,000 เหรียญสหรัฐซึ่งรถคันเนี้ยไมล์วิ่งไปเพียง61,840 กิโลเมตรนะครับไอ้เลขไมล์นะก็ถือว่าวิ่งก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะฮะแต่เท่าที่ประเมินแล้วยากพี่คือคนที่ซื้ออันนี้พี่น่าจะเป็นคนที่มีรถอยู่แล้วก็ซื้ออันนี้ไปเป็นอะไหล่ไหมแหมว่าอะไหล่ก็แหมมันก็นะมันก็แต่เครื่องยังมีอยู่นะนี่ราคา S card พอดีราคา S card เนี่ยประมาณเนี่ย250,000 US ดอลลาร์นะใครอยากได้พี่แมนลองไปซื้อเอาครับนิสสันไลฟ์เนี่ยสรุปเนี่ยเขาไลฟ์แล้วเขาก็หยุดไลฟ์นะเขาก็รอเวลามาแล้วครับเปิดแล้วไปดูกันครับไปดูภาพสดกันเมื่อกี้นี้ผิดคิวของเขาเปิดมาเป็นพิธีกรพูดแล้วก็เสร็จแล้วก็ตัดกลับไปใหม่ไม่รู้อีกแล้วเดี๋ยวเราของเราครับเดี๋ยวดูของเราครับเปิดเลยครับ Ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for joining the unveiling event of Nissan Gtr 2022 model. I am Megumi Sato, your MC today. We are revealing the Nissan Gtr 2022 model, and you will hear about the details of this attractive model in the talk session involving the product planner, designer, and engineer who are responsible for the car. Given the pandemic, we are organizing the session in the digital format. The presenters are not wearing masks, but will be taking social distancing along with other preventive measures. เขาก็บอกว่า ที่ไม่ใส่หน้ากากก็เขาอัดต่างหากไม่ได้แบบนั้น This is the Nissan GTR 2022 model. มาดูกันเลยครับปี GTR 2022 ครับดูโครงแล้วเหมือนไหมดูโครงแล้วดูสีดีอ่ะโอ้ตบมือ มีอะไรเปลี่ยนบ้างหน้าเหรอไอ้ตรงแบบรายละเอียดหน้า The Nissan GTR 2022 model is now unveiled. How do you like it? I would like to ask Tamura-san, the product planner for the car, to give us more details. Tamura-san, the floor is yours. เนี่ยคุณนี่ก็มาเมืองไทยเหมือนกันตอนนั้นก็พี่สัมภาษณ์คนเนี้ย Ladies and gentlemen, and thank you for watching today. I am Hiroshi Tamura, product planner for GTR and Z car.
We have finally unveiled the GTR 2022 model. I am so excited to present many attractive aspects of this model. Tamura-san, thank you. Yes, thank you. Would you start by describing the concept of the GTR, please? Sure. อธิบายหน่อย Nissan GTR is based on the concept of pursuing the ultimate driving pleasure. We stay true to the belief since the birth of the GTR. This is about ultimate driving pleasure. How driving is pleasant. This has started since R33, and what do you call it? The driving performance or the behavior of the cars are embedded effectively. For example, this is what we have been consistently saying. GT is on the vertical axis. On the horizontal axis, we have an R, and in the middle, we have GTR. That's how we positioned it. And the vertical axis, GT stands for Gran Turismo. You want to go far, long distance, at high speed. Well, on the Japanese roads, there are regulations to limit speed, of course, but from time to time, you can go to an autobahn and there are unlimited speed is allowed. When you are driving at 300 kilometers per hour, but still you can enjoy conversation with the passenger beside you. This is the kind of Gran Turismo. This is the behavior of the car. And on the other hand, it's an R. It's about racing field, like Nismo. This is a Nissan's technology which we express. The performance, that's what we are expressing. And in the middle, we have GTR. So in order to make you enjoy driving, we are building this car. And this is also embedded in this new model. By the way, this premium edition or track edition, we put these names. At the end of the day, it's all about how to make sure the tires are in contact with the ground or the cars are driving through the air. This is about reconciling everything. And I would like to draw your attention to this point. In the past, maybe you have heard about it. The colors, look at the body colors and interior colors. Colors are expressing these two axes. And these are the two colors that I want to present in details. Well, of course, people may be attracted to the fact that we are reducing the weight and other technicalities, but because we have two great leaders here with us, I'm going to stop here, in fact, and I want these two gentlemen to provide further details. Thank you. Okay, thank you, Tamuna-san. Later. Well, I would like to invite the two gentlemen to the floor. And Tamura-san, these cars on the stage, T-Spec. This name, it's named T-Spec. Does this T-Spec, according to rumor, I heard that this is a T for Tamura-san. I heard that the name T-Specs comes from your name, Tamura-san. Is this true? In the rehearsal run through, I wanted to say no, but I can say yes. I was feeling I should say yes to that question, but I will be very serious here. The name T-Spec comes from TM spec because originally we thought of naming it as a TM rather than T-Spec and TM. This was used in Nissan in the past. We used to use two codes, two alphabets, which is an engineering code name, a secret code for the vehicle while we developed this. And this was TM. We put TM for this R35 because it was for a trend maker or trend making. It's about driving the trend. It's a milestone of the new trend. That's why it's a trend maker. And the other notion is hardware. GTR is about firmly gripping the road surface. 4 wheels, putting a strong traction.
Distraction master, trend maker, and traction master are what TM stands for. And that's why we call it T spec. So it's not my name, by the way. So don't take me wrong. Okay, thank you very much. Thank you for waiting. I'm sure you're looking forward to this presentation. In addition to Tamura-san, we would like to invite great guests with us. Hearing about the concept of GTR and T-Spec, what do you think about the story given? Now, I would like to provide further details on T-Spec so that you know how attractive it is. So in addition to Tamura-san, we are inviting Yamaguchi-san in charge of color designing and Kawaguchi-san who engineered the car to join the conversation. Yamaguchi-san, Kawaguchi-san, please come up to the stage. ชอบจังอันนี้คือถ่ายรูป ต้องมีฉากกั้นนะ ฉากติดกั้น ครับ Thank you, gentlemen. Kawaguchi-san, would you please make your self-introduction? Yes, hello, ladies and gentlemen. I am engineer responsible for GTR, vehicle engineer. Today, I'm happy to talk about the attractive aspects of GTR 2022 model T-Spec. Thank you, Kawaguchi-san. Now, I would like to ask Yamaguchi-san in charge of color designer. Please make your self-introduction. Yes, I belong to global design team. I'm in charge of color designing. My name is Yamaguchi. As Tamura-san said, I would like to provide you a lot of details about the colors. Thank you, Yamaguchi-san. I heard that this is the first time for you to appear in this model reveal event. Yes, I asked him to appear because for a long time, color has been an important factor. So you have been dealing with him for years? Yes. Or like 20 years or 30 years, I have been working with you. Right. So I'm looking forward to hear about more stories about the old times as well. So please take your seats, gentlemen. So let us ask more about T-Spec, starting with the most visible aspect of the car, which is body color. คนกลางเนี่ยก็เป็นออกแบบสีนะมันนานแล้ว about trend maker, which is about ต้องออกแบบด้วยสี philosophy of driving the trend. สองสีพี่ And you are offering two new colors for the T-Spec following the spirit. First, would you elaborate on midnight purple? As well as another color, which is millennium jade. These are the two colors. Some of you may feel, oh, that's the color I know. So, how did you come up with these two colors? Yes, as you said, we are offering two new colors for 2022 model T-Spec. And if you are a fan of GTR, you may have noticed that the midnight purple and millennium jade are the colors that pay homage to the colors that were available for the second generation R33 and R34. Today, I oversee the entire color designing, but when we're engineering R33 and R34, I was involved at the working level. So I was actually involved in developing the original colors. And when we were engineering Midnight Purple, when this was planned as a dedicated cover for R33, it was about the strong impact, fierceness, or strong presence of GTR. These were the key words. And initially, we were developing colors based on gray and blue, but all of them lacked novelty. It wasn't new or seen for the first time. I always believed that GTR should be a subject of admiration and aspiration which people want to mimic or copy, because during the first generation, Hakosuka and Ken and Mary GTR were known for the distinctive over fender. Therefore, many customers added over fender or replaced the grille to make it look like. But now we have a dedicated body, so it's no longer possible to do that. So by providing dedicated color, we wanted
to come up with a color which people want to copy, like an overhander of the first generation Akosuka and Ken and Mary. And purple used to be a taboo for a body color designing. And purple stands out because it's not a color which normal cars do not offer. However, there's always a risk of becoming flashy and vulgar. That was a problem. So the color GTR should not be fashionable. So we want to express authentic presence. So we reduce the luminosity while producing the color which looked purple in order to express fierceness and strong presence of the car that is authentic. I brought original color that we developed, which you see in the background. You see this? Even in darkness, you see purple color. This is the original color, midnight purple. Is this the real one? Yes. What's the other side? Not, I can't show the other side. Of course not. This is the genuine one. It's very expensive, by the way. Oh, you have it. Oh, it's available. So midnight purple has been evolving and will evolve. There's another plate. This is the midnight purple 2, which is adopted for R34. Towards the end of the engineering phase, I heard that the multi-flex paint was developed in US. I saw it in the media report, and once I saw it, I wanted to apply it on GTR. So I tried to gather information about multi-flex color, but the volume was limited because it was just developed and it was very expensive. If we want to mass produce it, we had to buy it all at once in one lot. Because we are towards the end of engineering phase, people disagreed because they don't wanted to adopt something uncertain. And Tamura-san, you were in the product planning. Bitone color at the time, pearl white or gray was the maximum that we can do. And at 150,000 yen pricing, it made a business case at the time. So we couldn't sell a lot of cars. So it was about bundling the volume. So 300, it was really in a short while, it was sold out. And this was the material that we used for the first time in Japan with the midnight purple. But we sold with a limited volume 300 units. It wasn't that we were trying to uh, pretend as if we are hard to get, but we only had a limited supply. I see. And Kawaguchi-san, it was the first time to use the paint in Japan. Were there any challenges you faced in the engineering process in using a totally new color? Was there any issue or difficulties that you face, like quality assurance, for example? Right. Needless to say, body color, after time, the color shouldn't fade out and it shouldn't peel off. Therefore, when we develop a new color, we spend a lot of time to do a lot of testing to make sure it doesn't peel off or the climate will affect the colors. So a lot of validations and tests are required. So unless we pass all the examination, we cannot adopt a new color. Yes, when I joined the company, I was researching paint. So I was also looking at paint and I went to Okinawa and under sunlight, we did the testing. We still do that today. Yes, we still do that. We put several hundreds of plates to tested, and we also test the adhesive and put a needle on the surface and put a scotch tape to see if the paint peels off. And at RR34, as Yamaguchi-san mentioned earlier, multiplex color was a totally new material and the volume was very limited. So we couldn't use a lot for testing or prototyping. So that was another difficulty. I see. It's a new color, and there are a lot of difficulties and challenges behind it. And Yamaguchi-san, this midnight purple is applied to 2022 model again. Why? What's the reason behind it? Right. In developing the 2022 model year, Tamura-san asked for two things. One is the image color for GT axis and another image color for R. This was his request. And the color for R was this midnight purple. And this midnight purple, as we have done in R34, we use a multi-flex color which the color changes.
But unlike the past, we don't have any restrictions on the supply, so we focus on how to express what the designers have in the mind. The source of design is aurora. Aurora, you see in white night, is an atmospheric phenomenon created by charged particles from the sun striking the upper atmosphere, creating colored lights in the sky. However, on the other hand, the colors of painted objects depend on the way it reflects sunlight. So, and the paint coating, and it was difficult to reproduce the color, and the coating is less than 10 to 20 microns thick. So it's about 1/5 or 1/4 of your hair. It's so thin, and it was a challenge to produce an optical change with such a thin coating, which was luminescent. From different angles, if you go around the color, you will find a dynamic illumination like aurora. Right. This midnight purple. I mean, there are a lot of stories behind midnight purple thanks to this long history of GTR. Let me ask you about the other color, Millennium Jade. And Yamaguchi-san, this color, Millennium Jade, is rare, isn't it? Right. As a sports car, you don't find this kind of mature color, but here again, there's a story behind it. R34 Final Edition. When this was planned, M spec, which was more focused on riding comfort, which Tamura-san likes, was engineered, and we look for a mature color which expresses this riding comfort. And I always thought that sports cars are all about blue and red, but we look for some color that express maturity. And as a Japanese, we are very sensitive to some specific colors. We look for specific colors which Japanese are sensitive to in particular. We have a phrase in Japanese called shiju hyakka hyakunezumi to express colors. It means that there is a wide spectrum of gray and brown colors, a lot of different variations of gray and brown colors in the world. And Japanese people have been making distinction among these colors, even if it's a gray or brown. We made the differences among different shades of gray and brown colors. And we were able to see a minute difference in. This is what I study, and at the end of the day, we came to the grayish green. And green is a difficult color to work with. So sometimes it's too inconspicuous or decent. But with this color panel, we went to Nürburgring in the wood, in surrounding by the trees. We wanted to put a name Nürburgring, so we wanted to make it stand out even in the greenery. And green within green. I remember you tell me you have to make the green out of the green. And GT is mature image. That's the color that you have developed, you said. And this Millennium Jade is the original color. Right, 2022 T spec. We thought about new colors, but we decided to apply the original color of Millennium Jade. Kawaguchi-san, this is a carryover of the original color, so it must have been easier. No, absolutely not. This color is where we had the more difficulty to work with, because compared with the old times when we developed R34, modern plants are much more environmental friendly. We have changed the way we build the cars. At the time, the paint shop in particular has a big impact on the environment. Thus, we have been making numerous improvements in the facility. It was extremely challenging to reproduce the same color in the different setup because we have a different temperature that we use to bake it. And people thought that this original color, it will be easier, but it's totally different, and we have to reproduce the same color as an original one, and we try to align the color with the original color, so it took more time than developing a totally new color, because in all times we used to adopt volatile solvents, and the sample that you have is the old original one, and the new one is in the hands of Tamura-san. So see, if you compare the two, you don't see any difference. But in order to reproduce this car, it was difficult, right? Because
it was difficult to align the color matching of different components. In the micron unit of micron, we reproduce a car by adjusting a number of factors, including the paint count in the unit of micron and the paint speed. Right, Wangang blue or Bayside blue was available, and because of issue of solvent, we cannot use it as it is today because we are using the solvents. And to make that color, the Bayside blue, we look at the B's in unit of micron, and we develop a darker blue. So every time we have a hard time with colors, but it's very environmental friendly, and we were able to reproduce that original color, and I take pride in it. I appreciate it. So Yamaguchi-san, when you talk about color, there you need support of many people and different processes to come up with this color. Is there any other behind the scenes stories that you can share with us? Sure, but in developing body color, usually when we validate colors, we go in the daytime under a ultraviolet ray. And towards the end of the program phase, we go to destination. If we were the model for US, we go to US, or if this car goes to China, we go and verify it in China. But there's another specific evaluation we do for GTR, which is nighttime evaluation. There's no sunlight during night. But for example, we go to the service area under mercury light. We have to check under the mercury light. Otherwise, we can't make a GTR. Or we put the car in the headlights of other vehicles. Because unlike the sunlight, the light source is smaller, so the reflection angle will be limited. So how to make it beautiful is what we thought about. So GTR is something special. That's what I can understand from your conversation. In developing a color, I'm sure there are a lot of difficulties. Is there anything that you are paying attention to in particular, being careful about? When I talk about millennium shade, I talk about the sensitivity of colors among Japanese people. So sensitivity differs depending on the nation because it determined by the nature or the living environment. Japanese people are said to be very sensitive to green colors. And there are multiple expressions for green, such as wakakusa bright green, moegi yellowish green, and guisi olive green. And there are many expressions for green color in Japan. It depends on the environment. I have an impression that people in US are sensitive to beige and brown colors. Maybe it's because brown and beige is the color of earth. In the past, I came up with a beige color that I was so proud of. When I asked my American colleagues to evaluate the color, they told me that it was a color of grilled meat. Oh, grilled meat. I was so depressed. What's great, then my colleagues fine-tuned the color that I developed and made it into a beautiful beige color. I was totally impressed. Maybe American people are sensitive to brown and beige because it's the color of earth. So we are trying to develop a color using the strength. And depending on gender, there are different likes and dislikes, I understand. Right. There are colors you like and the colors you don't like. And people often talk about differences between male brains and female brains. In fact, there is an interesting survey result. When you see a rainbow, people with male brains tend to distinguish only 7 colors, like us, maybe 7 colors. But on the other hand, people with female brains are said to identify double the number or even 30 colors in a rainbow. We are working on color design. We are professionals of color design, which makes me think that we are sensitive to colors, but I'm not sensitive enough to distinguish so many, like 30. So I really admire people with such sensitivity. Right. On a personal note, in Japan, is there any factor that is particularly important in Japan? There's an interesting data when Japanese people choose a car or when they purchase a car, body color comes first before anything else. So it comes before anything else, like fuel economy, price, or styling. So in Japan, the most important factor to consider buying a new car is body color.
And the tendency is particularly strong among K car users. I heard that some customers choose the body color they like and then look for a model that offers the color that they want to buy. So that's what we want to respond or serve, meet the needs. Well, it's this is a great opportunity to hear the details. It's good to invite Yamaguchi-san. Right, he's a professional. So listening to you, it will change the way we look at the colors. I hope you see these colors on the actual car. Kawaguchi-san, I want to hear more about engineering too. Kawaguchi-san, T-spec, it stands for Trend Master, and we talk about color. And there's another aspect of T-spec, which is Traction Master. This is more about hardware or dynamic performance. Would you share with us what you paid particular attention to in the June 2022 model? Yes, as been said, we offer special version track T-spec for the premium and track grades. As you said, T-specs comes from Traction Master. So T-specs delivers great traction in any condition. For example, please imagine yourself driving at 200 kilometers per hour, and when the car passes over the juncture of the road or uneven surface, if the tires stay afloat for just zero point 0.1 second, the car will move 5.5 meters during the zero point 0.1 second. GTR is about 4.7 meters long, so it means that the car moved more than its overall length. When the tires are afloat, the car will not respond even if you push on an accelerator or brakes or turn the steering wheel. It's very unstable and not safe. In order for a car to drive fast safely and stop safely, the tires should always be in contact with the ground. This is very important. So with the T-spec, we made another evolution on this front. In fact, when we equipped GTR Nismo model year 2020 with a carbon brake system, and I reduced the weight, sprung weight, and increase the performance. And with this latest track T spec, it adopts the same suspension system, including the carbon brake system like GTR Nismo Model Year 2020. In addition, we offer carbon roof, carbon trunk lid, and carbon rear spoiler as standard features, which used to be options in the past, and reduce the total vehicle weight by about 18 kilograms. Thanks to this, the car enjoys driving stability and braking performance that are equivalent with that of what Nismo users appreciate. Yes, thank you. If so, this track grade T-spec is equivalent to the latest Nismo model, right? On the other hand, when it comes to premium grade, T-spec premium grade is updated too? Yes, the premium grade has a T-spec too, and as I said, it adopts the carbon ceramic grade and the wheel, which is equivalent to Nismo. And thanks to this, we have reduced unsprung weight by about 14 kilograms. And this is enhancing the stability, driving stability and braking performance. But what's different from Nismo is the suspension setup. The Nismo specifications are relatively more for the race racetrack. In order to drive fast on a flat surface, the rolling during cornering and the direction, the pitch at the cornering, in order to reduce this, the suspension is harder. On the other hand, when it comes to premium grade, it's for winding road and bumpy roads. When you ride on these bumpy roads or winding roads, the car it should it should be on grip with the ground. And this premium T spec, as I said, because the sprung weight is much lighter.
And on top of this, on the premium tires, we are combining with Nismo's aluminum alloy wheel, although the color is a bit different. Standard car is 9.5J, Nismo is 10J, so there's 0.5J difference, which is about 12 millimeters. By combining a 12.2 millimeters wider wheel, we can increase the rigidity of wheels. So this is about maximizing the performance of this car. So it's different from Nismo and it's different from usual premium. For just for the premium T spec, we set up the suspension just for this car. As a result, for example, if you are on the junction, the road, or on the uneven surface, the vibration, when you are driving, you'll find the vibration, you experience the vibration, but this vibration is reduced by 50%. 15%, sorry. And by increasing the rigidity of the tire on the highway, when you turn the corners of big radius where you find small bumps on the ground, we can reduce the amount of steering correction by about 50%. The steering correction happens or required even on the clean surface. But the driver, from time to time, it may be conscious, but unconsciously, they try to correct the steering. The steering correction is necessary, but with this, this steering correction largely differs depending on the vehicle characteristics specifications. So amount of steering correction affects driver's fatigue. The less you have to make correction, the less tired you will be. This is mandatory for GTR to enjoy long distance driving. So this T spec is good for excels in driving stability and the riding comfort and the braking performance. All of these aspects are updated on this car, so I hope you can experience it. Yes, thank you. Now, I want to know more about T spec. So Yamauchi-san, T spec. What what is there anything else you paid a particular attention to? Interior is updated. So let me show you the interior using the real car. This T-spec interior, I would like to draw your attention to three things. One is instrumental panel. At the top, you find Alcantara. In Nismo, this has been highly appreciated by the users. You can reduce the reflection of the light, and at the same time, it gives an upscale feeling. So Alcantara is used. And on the seat and on door trim, you find a newly developed green interior material. This green color. I said Japanese people are particularly sensitive to green, and as this is a green of accent color of purple, and green of millennium green is aligned with this car. And another thing that I would like you to look at, in the middle of console, you find the gold emblem. This is dedicated to T-Spec, by the way. Emblem using gold is on the front and rear. And when you open the door, there's a kicking plate, and on the kicking plate, you find a gold motif. This is another characteristic of T-Spec, and there's another location, Kawaguchi-san. Thanks to your support, we made it gold. Okay, where is that? Here you go. Well, we have a lot of gold emblems here. So on the engine cover, this is another gold that you find. Wheel, as I said, wheel is gold. So that we need to align all the colors of T-Spec. And because product planners wanted to make it just for the limited volume, we developed a new color. And this paint, engine room will be very hot. So it's totally different from body color because it will be used in extreme conditions. So we had a hard time to develop this color gold, but please take a look at the total coordination of these specs. So that is why we developed this new color. Well, I really appreciate it, but Tamura-san is always smiling and asks for total coordination. And because he is smiling, so I always listen to him. But I thought, oh, this is a big challenge. Later, I noticed that this is a big challenge. And Tamura-san
the gentleman said that this was a request from the product planner. It's not my selfish request. It's product planner's job is to convey what the customers are looking for, because customers are looking for this. They want midnight purple and millennium jade and Bayside blue. So we need to share what the customers are saying. And the T-spec users, and you are putting the emblem to meet the needs of the T-spec users, and you are the one too, right? Yes, thank you. So even in the hidden aspect, you find some characteristics of T-spec. And we are running out of time. So far we talk about trend maker and traction master of T-spec. Tamura-san, Yamaguchi-san, and Kaguchi-san have been providing details. Those who are joining digitally, I hope you have learned how attractive this model is. Now we are about to end the talk session. So let me give you some information about the start of sales. And GTR Premium Edition T-Spec and GTR Track Edition, engineered by Nismo T-Spec, will be sold by lottery. 100 units will be available. We will receive applications during the 2 weeks starting from tomorrow, September 15th, Wednesday, to September 29th, Wednesday. The result of the lottery will be announced in early October via dealerships. Please contact Nissan High Performance Center that handles Nissan GTR for further details. Sato-san. 100 units are available, limited volume. Kawaguchi-san, that's our plan. Can't you increase the number? We wanted to maximize the volume. Yes, we're working hard. Well, very small number. You are boasting about the car and you are only offering 100 units because there are a lot of rare components. We are still working hard to maximize the volume. So at least 100 units will be available. You would like to offer as many vehicles as possible. So tomorrow, from September 15th, you have a 2 weeks window to make the application. So that was all for the unveiling event. So before we end, we would like to ask Tamura-san to send a message to the viewers. Please stand up once again. Tamura-san, please go ahead with your message. Sure. It's not about this car, but last month in New York, Z was unveiled. And I was in New York and talked to Americans and understood their passion and enthusiasm. We have Fairlady Z and GTR in our lineup. These sports cars, people tend to focus on sports cars, but Nissan's DNA is not only about sports cars. For example, Ariya. In one glimpse, it seems like it's totally different from sports car, but Ariya team studied GTR's traction master for 4WD. They are studying from GTR. So this GTR and this Z car, these are Nissan's DNA, and these are handed over to the rest of the lineup. And this is conveyed as a strong message from Nissan to the customers. I'm just a spokesperson, and these two gentlemen are supported by many team members to build a car. One person cannot build a car. And this spirit of the team makes these cars a reality. So please count on Nissan. Thank you. We would like to conclude the session. Thank you for watching and joining us. เรียบร้อยฮะเปิดตัวไปแล้วนะครับ และอ่านคอมเมนต์แล้วถึงขั้นกันแบบว่าเฮ้ยอะไรวะนะครับ ก็สเปคนะฮะเท่าที่เช็คมาดูแล้วนะครับยังงงกับ T spec แต่ราคาจำหน่ายเขาอยู่ที่ประมาณนะครับเดี๋ยวนะ
กำลังดูว่าตกลงมันเป็นราคาเงินอะไรเนี่ยตัว Pure Edition เนี่ยอยู่ที่ 10.828 นะครับแต่น่าจะเป็นเยนนะน่าจะเป็นเงินเยนนะครับ 10.828 ล้านเยนแล้วก็ตัว Track นะครับ Edition เนี่ย Engineering Nismo เนี่ยน่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะพี่แมนอยู่ที่ 14.636 ล้านนะฮะงงกับราคานะฮะน่าจะเป็นเงินเยนนะครับแล้วก็ยังมีตัวจำกัดใช่ไหมใช่ยังมี Special Edition T Spec นะครับไอตัว Special Edition T Spec เนี่ยมันยังมีแยกเป็นเกรดPremium Edition T Spec อีกแล้วก็ยังแยกเป็นแบบ Track Edition Engineering by Nismo อีกนะครับโดยตัวท็อปสุดเนี่ยคือ by Nismo เนี่ยจะอยู่ที่ 17.881 ล้านเยนทำไมมันมีสร้อย600ด้วยนะฮะอันนี้ก็ได้เห็นแล้วเปิดตัวไปหลายๆคนก็มองดูว่ามันแตกต่างยังไงบ้างอย่างแรกคือที่เห็นคือล้อมากับสีทองและคาลิปเปอร์สีเหลืองนะครับเดี๋ยวให้หลังบ้านดูรูปแล้วไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้เอารูปขึ้นมาโชว์ไหมนะครับแต่ว่ามันมีคำใหม่คือมาเป็น T Spec แล้วก็เป็น Limited Edition นะครับด้วยทั้งภายในภายนอกที่เราเห็นไปนะครับเดี๋ยวน่าจะมีหลายๆค่ายสื่อลงรายละเอียดเพิ่มนะครับตอนนี้ที่เราได้มาคือนิสสันไทยแลนด์ยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับนี่เพจไปจิกนิสสันโกลบอลมานะครับTrack Master ฮะก็ไว้ลงกันนะบอกพี่เซตผมใหม่เซตไม่ทันแล้วฮะเพราะเดี๋ยวเราจบไลฟ์นี่เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ในรถน่าจะไลฟ์ในทาง YouTube อันเดียวในตอนขับรถไอ้เจ้านิสสันนาวาร่านะฮะตอนนี้เวลาแทบจะไม่ทันแล้วนะครับไม่ว้าวปุงบอกไม่ว้าวฮะเน้นสีนะคือสีเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นเดิมนะ33 34แต่ไอ้วิธีการพ่นสีในอดีตมันเป็นทินเนอร์เบสคือมันมีมลพิษเยอะใช่ไหมสีสมัยใหม่เนี่ยมันต้องเป็นวอเตอร์เบสก็คือบนเวทีที่แมนดูดิเวทีสียังไม่สวยเท่ากับคันนี้นะพอมันลงมาถ่ายรูปข้างนอกมาสวยนี่ต้องเงินนี้นะครับคาลิปเปอร์สวยคาลิปเปอร์แล้วก็มีพวกสีทองนะฮะจะมีป้ายเนี่ย T Spec ครับนะฮะล้อทองนะครับมีคาร์บอนตอนลดน้ำหนักไปประมาณสักเท่าไหร่10เดี๋ยวนะฮะ10 กิโลสเปคชีทไม่มีพี่สเปคชีทไม่มีนะครับยังไม่มีสเปคชีทออกมานะครับแต่ว่ามีแค่ตัวสเปคของราคาแล้วก็แยกเป็น Pure Edition Back Edition Premium Edition Track Edition นะครับที่ออกมาแต่เครื่องยังเป็น VR38 นะครับเมื่อกี้นี้ที่ฟังบอกแรงม้าเพิ่มขึ้นเหรอแล้วก็รู้สึกจะมีอยู่100 ยูนิตที่บอกมานะครับผลิตเนี่ย100 ยูนิตน้อยเข้าไปอีกนะฮะก็ไม่รู้นะฮะปัดก็เป็นคันทราก็จะไม่สะท้อนครับนี่คงปล่อยและชะตากรรมเดียวกันกับไวเปอร์แล้วล่ะปะพี่เอนะฮะเห็นเพจ GR เสียดายทางนิสสันไม่เอาสเปค V กลับมาแล้วอยู่ๆเป็นสเปค T spec เขาใช้ว่า T spec ด้วยนี่คือล้อนะครับที่มีให้เลือกอีกนะครับว่าจะเลือกล้ออะไรแต่ล้อนี่คือลายที่เราเห็นในไลฟ์สดเมื่อกี้นี้นะฮะล้อทองครับพี่แมนเอาไงครับเดี๋ยวทิ้งท้ายข่าวอีกข่าวไหมก็มีข่าวอีกอันนึงCorolla Cross GR Sport นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราค่อยไปคุยกันไอตัว GR ที่ญี่ปุ่นละกันแต่ว่าเตรียมรูปไว้แล้วเดี๋ยวเอามาเพื่อนๆอวดเพราะว่าตอนนี้ที่ไต้หวันเนี่ยออกข่าวครับตัว Corolla Cross GR Sport นะครับออกมาแล้วมี2รูปให้เห็นมีด้านหน้านะฮะกับด้านหน้ากับด้านข้างแค่นั้นนะครับแต่ส่วนเรื่องสเปคภายในยังไม่รู้นะครับนี่ฮะนี่คือเอามาให้ดูนี่คือตัว GR Sport นะครับของพวกครับที่ไต้หวันนะครับ
ใครดูแล้วแตกต่างฮะน้องปัญญวัฒน์ดูแล้วแตกต่างหรือเปล่ายังไงก็นะครับมาแท็กพี่อีกทีนึงนะเดี๋ยวพี่กลับมาดูให้ตอนช่วงเย็นนะครับพี่ต้องขออนุญาตเดี๋ยวเราจะต้องไปโชว์รูมเกรทวอลส่วนข่าวอะไรวะเรื่องของออร่านะครับเราเล่าไปต้นคลิปนี้แล้วนะครับว่าออร่านะครับทางเกรทวอลประกาศและแน่นอนมีภาพออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับก็คอนเฟิร์มตามนั้นนะครับแต่ที่เราดูตอนนี้นั่นคือตัว GR Sport ใน Corolla Cross นะครับชื่อรถแต่ละรุ่นเนี่ยนี้ยาวนี่เปรียบเทียบกับบ้านเรานี่คือเปรียบเทียบนะครับเอามาให้ดูว่าเปรียบเทียบเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ของ GR จะเป็นแบบไหนนะครับตัวญี่ปุ่นสวยกว่า Cross มันก็ Cross นะครับแต่ตัว GR สวยไหมนี่ดูหน้าเต็มๆดูหน้าเต็มๆให้ดูก่อนนะครับนี่คือสัญลักษณ์แต่ GR โลโก้ GR บนกระจังไม่มีเห็นไหมแวบๆไม่เห็นมีอยู่ด้านหลังนะฮะอ๋อเรามีซิกด้วยนี่หว่า น้องอมรินทร์มาบอกยังมีซิกนี่ซิกยังไม่ได้อ่านใช่ไหมเดี๋ยวแหมแป๊บหนึ่งฮะเราต้องอ่านข่าวให้หมดยังมีซิกอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหกระหน่ำส่งข่าวตอนนี้จะอ่านยังไงครับเนี่ย ขออ่านที่หลังละกันนะขอเอาซิกก่อนเดี๋ยวข้อมูลซิกไปไหนเลยเมื่อกี้นี้ข้ามซิกไปมานี่ครับซิกออกโปรโมชั่นนะครับรถเช่าครับด้วยการโทร1798ครับแล้วก็เขาไปจับมือกับการบินไทยและไทยสมายนะครับเพียงแสดงบัตรโดยสารก็รับสิทธิพิเศษได้นะครับพร้อมสิทธิประโยชน์อีกมากมายนะครับได้ลดส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง 55% นะครับสำหรับขับรถเช่าขับเองทั่วประเทศนะฮะและลด 40% สำหรับลีมูซีนเซอร์วิสรับส่งสนามบินเพียงแสดงบัตรโดยสารของการบินไทยนะครับหรือไทยสมายนะครับก็ได้แล้วโดยถ้าเราเช่าขับเองครับมีให้เลือกคือ Toyota Yaris ครับเริ่มต้นวันละ540 บาทHonda City เริ่มต้น680 บาท Toyota Altis 840 บาท Honda Civic ครับ980 บาทส่วน Camry ฮะ 1,380 ส่วนถ้าใครอยากได้ PPV ครับ Fortuner ครับ 1,490 ครับแล้วก็ Peugeot 5008 ก็ 1,890 ส่วน BMW X1 ครับมีด้วยนะอยู่ที่ 2,250 ครับแต่ถ้าเอาเป็นลิมูซีนนะครับรับส่งเนี่ย Camry ก็อยู่ที่ 1,080 บาทต่อเที่ยวนะฮะส่วนซีรีส์5พี่แมน 1,890 บาทต่อเที่ยวนะครับโดยซิกเนี่ยในประเทศไทยมีทั้งหมด14สาขานะครับสาขาคือลาดพร้าวพระราม4ระยองนะครับโรงแรมอินเตอร์คอนนะฮะภูเก็ตหาดใหญ่นะครับเคาน์เตอร์สนามบินต่างๆสุวรรณภูมิเชียงใหม่อุดรธานีขอนแก่นอุบลราชธานีภูเก็ตกระบี่สมุยแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับแน่นอนครับจำเบอร์เขาไว้นะครับ1798ครับสนใจก็สามารถร่วมโปรโมชั่นได้เลยนะครับโดยนะฮะไม่มีกำหนดนะพี่เอ๋ไม่เห็นมีกำหนดหมดเวลาถึงสิ้นเดือนกันยานะครับ2560กันยาครับผมนะฮะถึงสิ้นเดือนนี้นะครับใครสนใจนะฮะใครจะต้องไปเดินทางท่องเที่ยวตอนนี้นะครับคลายล็อกแล้วนะฮะจะต้องไปทำธุระต่างจังหวัดก็นี่เลยครับจับมือกันระหว่างการบินไทยกับไทยสมายนะครับโอเคจะจบครับวันนี้นะฮะ BM เลยยังCivic เลยไม่ได้เอาขึ้นมาดูไว้ยกยอดเป็นพรุ่งนี้แทนนะครับแต่พรุ่งนี้เราจะต้องไปขับ GR Yaris ลืมนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อ่านข่าวแต่เราจะมีไลฟ์ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับโดยเอาแบบป๋าเนี่ยไปลองขับ GR Yaris ดูความแรงกันดีกว่าว่าแรงขนาดไหนกันแบบสดๆอีกครั้งหนึ่งครับนะก็หมดละเดี๋ยวต้องออกแล้วใช่ไหมใช่ครับพี่เอ๋แต่งตัวแล้วแป๊บเดียวเอ๋กระโดดเปลี่ยนชุดแล้วไม่ได้แต่งเลยเดี๋ยวให้พี่แมนเปลี่ยนชุดครับเดี๋ยวเอ๋อีกสัก15นาที20นาทีเอ๋ไปรับป๋านะนะฮะเรานัดกันกลางไลฟ์เลยก็ได้นะครับโอเคพี่แมนกินข้าวหรือยังวันนี้เราจะไปลอง GR Yaris กันแต่วันนี้เราจะไปพาทุกคนไปดูโชว์รูมของ Great Wall และขับรถ
นิสสันนาวาร่าเป็นยังไงติดตามด้วยกันนะโอเคนะครับเดี๋ยว2 ทุ่มนี้2 ทุ่มคืนนี้2 ทุ่มคืนนี้เป็นพี่หนุ่มครับเปลี่ยนนิดนึงพอดีพี่เต้ยติดภารกิจพี่เต้ยรู้สึกจะไปทดสอบรถที่ต่างจังหวัดนะครับขอเป็นวันพฤหัสสลับกันนะครับก็ขออนุญาตนำพี่หนุ่มมาพูดคุยทุกเรื่องหัวข้อไปหมดอะไรรู้ป่ะหัวข้อทุกเรื่องเลยวันนี้คุยกันทุกเรื่องมากองตรงนี้นะครับก็ใครอยากรู้เรื่องรถใหม่ใครอยากรู้เรื่องรถมือสองนะครับโดยเฉพาะรถหรูมือสองนี่ต้องเขาเลยมือสองนะครับหรือรถญี่ปุ่นยุค90มีอีกนะครับก็คืนนี้มาพูดคุยรถในฝันยุค90นี่ต้องคนนี้เลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน2 ทุ่มกับพี่หนุ่มไม่ได้เจอหน่อยครับคุณแม็กเจเทิร์นคุณแม็กเจเทิร์นใช่ครับวันนี้เราจะคุยกับคุณแม็กเจเทิร์นนะครับสลับตัวกับพี่เต้ยนะครับพี่เต้ยขอทักมาเมื่อสักพักบอกว่าเฮ้ยพี่อยู่ต่างจังหวัดว่ะไม่ได้แน่เลยสภาพแวดล้อมไม่ให้นะครับขอเป็นวันพฤหัสยานอาจจะไม่ดีครับโอเคนะครับวันนี้ก็ผมและพี่เอก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายๆนะน่าจะไลฟ์ใน YouTube ที่เดียวไม่ได้ไป Facebook นะใน YouTube ครับเดี๋ยวมันก็น่าจะเด้งเตือนทุกคนนะครับคุยกันยาวๆครับเพราะการเดินทางนี้ไกลหาเพื่อนคุยในการขับรถไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แมงครับสวัสดีเพื่อนๆครับ